Nisigipa sakantikon mitela. Maina anga da·alo sakantikon mitelchenga. Maina anga video 28 March-oni a·bachenga video upload ka·ani. Da·al July-ni baitaba tarik ong·aha. Anga da·alo 1K subscribe-ko man·aha. Iani gimin nisenggipa sakantikon anga mitelbea. Aro na·simangni dakchakachi aro video-ko nisoanichi anga da·alo 1K subscribe-ko man·aha. Iani gimin anga nisenggipa sakantikon mitelbea. Maina na·songni dakchakachi anga 1K subscribe-ko da·alo man·aha. Na·simang dakchakjaode anga da·ona 1K subscribe-ko man·jawachim. Na·songni dakchakachi, na·songni niachi anga mijal attamon 1K subscribe-ko man·aha. Iani gimin anga nisenggipa sakantikon mitelbea. Aro saoba saoba angni bimungko ma·sijanaba donga. Angni bimung Poritos Marak, songde Julimata, Tipkai area, District Kokrajhar, Assam. Aro anga mikkangchi video-ko tarie rikgen. Angni video-ko nisenggipa aro angna ka·sae subscribe ka·gipa sakantikon anga mitelbea. Maina jagittamon anga 1K subscribe-ko man·aha. Aro views indegen baitaba ong·angaha. Anga views-kode nijaha. Iani gimin anga da·alo video tarienga. Na·simang chakchike niangpachina anga na·simang sakantikon anga mol·moleta. Maina na·simangni dakchakachi anga da·alo 1K subscribe-ko man·aha. Iani gimin anga angni video tarigipa aro upload ka·gipa nisogipa sakantikon aro subscribe ka·gipa sakantikon anga pil·tai mitelbea. Ianonasan anga da·alo angni video tarigipako matchoteta. Bye bye.